atum mung remdetji pu akaphere dokok pen apot ma. Labang ke thekdaklo. La chethan nam-iklo pulote kedamtang apor sitame dak Lumbajong along abang ke, lake Juni Timung le kehai kali. Lapen nanglisi kehai. Lapen adunthu sitame ilitum MP election ahut sitame, ladak ke BJP ta nang ilitum aphan nanglidun-elo, Congress ta nanglidun-elo, ilitumsi kehailo ladak ke. Mane APHLC atumsi kehai. Kehai. Apotsi latum la-ansi kapherelo je, itum tangka pen jongsi namnelo pulote, netum hai un-elo. Lata isi lo, lapen ako isi la matha damthu meme abang ke lalo, tangka pen latum kenam pensi je social media along je netum APHLC a-party atum BJP along vang-olo jo pu, lake rat aphan kepaklang aphan chot. Lake ahokpet kedam abang kali. Kali. Lake alanglitum kachiphere ong labangso koson pensi netum labangso aphuthak mo netum kechonghu pen kechepahai pusitame rat athengno netum kosonsi lamklar kechipi thekji ma halaso abidi abangsi kiri. Apotsi latum ajat abidi pen sitame kanghu pensi kachepahai pusi mo hala tame rat atum jongsi jongdunlo pulote netum along mass joining vang-olo ke jo. Laso apotsi netum kehailo ke. Laso kachepaklangji aphan chot. Acha. Sitame ahokpet abang ke lalo, labangso alanglitum kangduk ong ajoine si, alanglitum along muluk avedet ajoine si, kenam pen sitame nam nangkoklo, monit aphai kachepa-ongji aphansi kabor-ilo. Tame lahai ke aphai abang ke lake kosonlo pupo lake temporary aphan chot. Alomso aphan chot lake. Ghonta isi hini apharman aphansi lake APHLC a-party atum sitame hala inut banghini atum di, latum kachepa-okdun laso angthek kachepaklang chot. Acha. Lasi lahai aka asai langno abang klemkledet si keme pusi neli choningri do nangtum. Jongsi BJP atum lasonsi tangka kephangnoji aphan, jongsi nanglitum along dokok le putangte, hala TET a-teachers atum, di, dorma kelongle. Achiklo abainong, aningkan aningkan si kelongle. Kelongle. Halahai atum aphan pinoi. Thik lason thakthaksi Forest Department along master atum, latum chiklo jon sirkep, chiklo jon pho. Latum bainong longle. Bainong longle. Ta halahai atum aphan nanglitum jinso si ma. A-duty kehang ke lake pini ta vangnai, penap ta vangnai, kaike ta vangnai pusi pubom. Di, a-ok kechodet, ahi kelangselet. Lasi a-ok chodet, ahi langselet asai abang klemkledet ra, hala ko nanglitum department along ke, nangchepadukdun. Education department along punoi, matangte forest department along punoi sitame hala keklem chepaduk vekvek atum aphan nanglitum prapjin pen bainong pinoi, lapen hala APHLC lapu atum aphan party kibung amen pen abang ke tangka abang nanglitum chepadam nangne pusi nelitum ahin pen pachini nangtum, labangso atangka ke ene pu akejoi damjoi pu lake. Nanglitum labangso asai klem pusitame labang ke chun-i-e. Lalo, neli ahin pen pudun tum. BJP atum tangka pen kenam nangkok ke, alanglitum banghini pu ateng pen pulote, itum klardak pen chinilo. BJP atum kopi pusi APHLC atum aphan Congress atum aphan tangka pen nam nangkoklo pulote number one abang ke, latum methang a-party a-workers atum aphan ning chethe avedet. Number one. Public atum latum aphan ning chethe apotsi itum phere memelo pusi kenamlo. Number one lo. Number hini kangduk ong pulo. Number three abang kaphere. Aning lutchoklo. Remdet na. Ronghang Sangho along neli damthupo. Ronghang Sangho, BJP atum non Team Karbi Anglong atum important kipi nai ke ajat a-party aphan kali, APHLC aphan pen Congress. Lata tangka pen kenam. Non nelitum aphan pachini thu lahelo. Ha komantu ne pen BJP keklem atum abang ke a-gate anta lutdam longle, lapen ke BJP barim. Ha komantu ne pen keklem barim lo pulote aning kechilo laphan ke get out pu pu pu. Ilo nangli pupo lo da. Lake BJP keklem vek atum la chethanlo. Oh, kalang di. Non la APHLC atum abang ke 1500, 5000, 10,000 kepilang. Oh. BJP dunlo pulote. Kalang. Bonta hala kedotang a-BJP atum ke non ke ajat along unte. Important apipe. Pilo. Choro lo, laso alam nangli. Neliphan nangkapipon lapen laso talk show along nangkelangdun Karbi Anglong arat aphanta kardom pajirlo, kardom neli pen. Lasi nangli ta dak kethan aking aphan bor-ipo. Si chokche an abang ke nanglitum si mo paking ponbom pusi ningthe ponlo. Lasi mohet Terang sangho kehai pen apu Rongpi sangho kehai aphan karju aso a question pen halaso alam ta ako neli dak sabu ningje pon choming tung. Ya. Lasi ahok lo BJP atum non la klem dambom ke Karbi Anglong arat chinilo ke, theklonglo, koson ma. Lasi, pi apotsi laso mass joining abang dengmedet ma pulo tangte, mohet neliphrang jong alanglitum tame ningje ponlo, labang ke kaphere. Lasi kangnek ahormu ta, ingnek pakalote langmesen. Oh. Kangnek bor-i ke ingnek hingpo, ingnek kopine di, lason do. Ani arlo pine kamatha su do. Oh, lason dolo mati. Lasi hala, kedamtang MP election a result along, Longkep constituency abang ke, ilitum APHLC haithor ke. Haithor. Amat lasi kangnek abang, kangnek bor-i biat abang ke hai hoda hai jada MP hai. Tame kangnek bor-i dak, laso adim abang ke. Si aning arlo kaphere lo. Aning arlo kaphere lo dak. Amat, neli pudam angtung abang lasi non la konat namasi MP election ahut BJP atum kerem ladak si, latum concentration kori. Ame kachibi. Latum non, latum a policy ke la Longkep kehai, adim kosonsi ako BJP chahai thima. Lasonsi non latum Karbi Anglong atum abang ke, laso abang chesik chedang ponlo. Langdamsi nanglitum non la Lumbajong pen le langdam nang. Lumbajong pen langdam abang lasi tangka pen kenam. Di? Kalang. Mohet nangli neliphan nangkarju question si dak ako neli ponthudet pa he. Lasi BJP along abarim atum keklem atum ke mane angho chipu haihe pon chotlo. Acha. Ladak ilitum thekdaklo, haladak keklem don, ko-an chepadu atum pini ahem ri ta ya ta ave. BJP akam kopima klem nangji pote latum arni arve chini arun dutchok nangji akam klem. Lasi haladak BJP a worker atum aphan tame ilitum theklonglo. Konane ruling party along jongsi kedodun ponte chingthurpik nangji, paphrangpik nangji. Paphrangpik nangji. Sitame thekdam longlo ladak non BJP along angtang kring kring a leaders atum ahem ta ani om jine tini cho long saide. Sona nande. Nande ahem arit. Konane ahem arit lason ingcho ekdom a building achekim do, gari motor achekim bo thekdam longle. Thekdam longle. Oh, sitame la national a party along latum lason la high command ko join mat angho chipur haida. Non pini Karbi Anglong keduk mane ilitum chechardam lo ke. Kithi kula lo anta. Monit atum jene tene ani ong aphansi dak chonam dong muchotlo. Dak abang ke la payment. Non salary a payment ta pipedetlo la dak. Pipedetlo. Komat ma la CM pen khas close touch atum si longlo chotlo. Aho. Lasonsi non aning ke-oi saidelo. CM aporial atum si longchot. Oi, latum si longchotlo. Pusi pinangan atum ke nangchipudun. Oi, lasonsi chethan pelo. Oh. Ta chipu haidetlo. Oh. Amatsi non abang ke neli mahet pulo mati. MP a election ahut Longkep jitu la BJP atum rem thorlo, amatsi haidet ta ingnek pakal haihedet. Haihedet. Oh, angho lum hing chotlo la. Lasi non abang ke la Lumbajong ta ilitum along ta inut inut non padilo ke. Si kedamtang chiklo arni thom aphrang dak ilitum Lumbajong homosti along pen jitu BJP along kedun atum ta non hangjo jalo. Adi chikorlo non. Adi chikorlo. Hala abarim ko-an bang ningkan pho ningkan kep atum ke bang ri chipar pu loklo. Ke non latum abang ke laso poisa la suri pho suri kep aphansi latum aphi toi pulo mati. Kedun ako dundetlo. Dundetlo, mahet nangli pulo mati. Agya deng kupi, ahoklo. APHLC atum ke khei kaching chitu nangji, chinghon nangji pu alam ajoine si, tangka maha avedet tame lamthe si chingki abang ilitum ke nangli nasor lo, konat pen lo, narong lo, lason ke ilitum ke kaike ta kachingki than ta ilitum ke klardak do. Klardak do. Ta BJP along abang ke, hadak ke tangka maha aphan chot. Nangli hala party pura nangli, konat asor lo pu laso abang, kachihumri ave, pu kachilir ave. Ave. Amatsi nangthek atum abang ke agya ta lutdun longpo, thekthe abang ke lapu agya along adap dun chotlo. Lapu chotlo. Lasonsi non kedamtang jitu BJP along inut banghini Lumbajong pen dun ta Non ladak pen, hadak pen kechevang si, non birta nangpalibomlo. Ahok alam. Labang ke. Itum thekdaklo. Lasi non ako inut banghini kedun aphan kachesik do tahai mane. Halatum ta lason thotsi dak pudam. Pudampo. Lake itum chechar dak. Athe langtha la, non latum rong pensi vang non de, non inut banghini kedun non ta. Latum leaders pu ladak abang ke itum hok un-e lang. Non dak BJP along dunjui pensi, hala angsong a level dun pensi, ali jani pu ajakong ave. Ave. Neli thekdaklo abang ke. Non la si suri pho ba suri isi hini pilok pen lapen ana dutkokpo ke. Kachoklem tu nai abang ke, konane akhiti, konane hajira kedun pensi akai dam-ikpo. Ako hala kedun vek atum ta kedunpo atum ta, photo besi kedun pu ta hala atum ta chini. Netum ke nangjokje pu abang ke. Oh, kalang, kalang. Oh, jokje. Oh. Oi. Oi, oi, oi. Hala atum ta nangchethan than di. Oh, lata kalang. Lasi, lasi. Laso alam abang ke jongsi, ilitum munthi dam sinang. Oh. Constituent along ta, laso BJP non ke mass joining pusi nang-irun thudetlo. Ruling along le pusi mass joining nanglang mati. Nanglang mati di. Ui. Ruling atum lo latum si jat tame kesung keboi kelang nangji atum lo. Oh. Lasi non ilitum ason opposition atum abang ke to thik ase pangrum nangkokpo, tangka maha ave. Di lam dun than nangji, la mass joining deng ni ta chelong. Oh. Ta ruling party atum si ladak mass joining. Mass joining. Kopi athe lang ruling pulote. Oh. Ajat ason ta ajakong ke ruling alongsi dolang. Dolo. Oh. Tangka maha pen ajakong punon, nane kachari charon ajakong punon. Ajat tame monit atum akesung along ta hala ke ruling atumsi karjap nangpo. Karjap nangpo. Party dhorom alam kopi pinsi komane dak akari bisung ta karjap ni atum lo. Ahok alam. Non pini abang ke kopi pusi la joining angdeng dam nangkok ma pulote kechari charon kethekthe ong angthek lo lake. Angthek lo. BJP atum la je lason lo, anghoi abang ke rai nai arbai nai lo. Amatsi hala konatsi akam keklem ne ma kopisi dak Karbi atum kesung ma, hala dak protection abang thekthedet si aning oibomlo, BJP lo katbomlo. Katbomlo. Lapen hala dak BJP lo ang alogot latum chinghon thekthe. Kalang. Je lason a party a-workers lo ta. Kalang. BJP aphan akha ba Team Karbi Anglong akha si vanglo pu latum chemolom thekthe ajoine si. Alom bo poisa chen po ako vangthu ke au APHLC lo. Kalang. Mo la vote ta lang tha he. Kedamtang a MP ahut ta ilitum kona poisa si dak rong asor aphan pilonglo. BJP atum aphan pipe si, APHLC aphan si lapu vote nangpi menetlo, ilitum ke second position kedun, ilitum rat ta theklonglo ke. BJP atum ason a power ason atangka jongsi dote ilitum ke lake kehai ta ekdom RJD dongji mati. Kalang. Kali mati? Kalang. Lalo he. Oh. Lasi hala kerong kebak ta thekthelo. Jongjong ko mama hala kecho thek, chepanglim thek atum si chepanglim menetlo. La BJP atum along ke. Kalang. Oh, lason si itum theklonglo. Ahoklo. Oh, pini la keduk ne lalo mati. Ahoklo. Oh, crore crore la ningkan ningkan si 30 department lo dak si crore crore tangka vanglo. Te pini department 30 atum kopilo dak akam keklem itum theklong dak kan te. Aja ta ave. Department a-quarter ta ave. Ave. Kisi mana department ke. Kalang. Oh, staff a-quarter ta ave. Ave. Te laso tangka konatlo te. Lahai ilitum theklonglo mati. Totally corrupted lo ladak abang ke. Lalo neli pudam nangtum abang ke. Lasi ladak abang ke, la non kedun mi atum pu abang ke nangtum ke apor chepadamlo. Nangtum ke akeng kam la amletpo. Angsong akeng kam ke lake si-or unlo mati. Oh, amatsi thekdamlo la BJP atum Team Karbi Anglong ta latum aphan la-an ta choklo. Latum ke la pini suri isi neli pi-an ta la-an ta choklo pusi bang mane isi abang ke planning pusi neli bang pudam nangtum. Choro parpiklo, Rohan Song aphan sitame. Non jitu niki BJP atum tangka pen kenampon, monit aphan kadokave kepa-joining la BJP along. Lake BJP atum ning isi thedamji ke lake, chujeng bajir ta nangne lake. Lapen hini abang lahelo, la contract a-bill kipipe pen rat aphan kapiduk, kapisung apotsi, monit atum kangchir apotsi nangkenam. BJP atum nam nangsep. Te hala monit atum ta kopi apotsi kachejordunlo pulote lake kangchir apotlo. Komatlo nangpangchir ke? BJP la non Team Karbi Anglong atumlo. Kalang, kalang. Lasi halaso along abang ke, latum aphan abang ke, anuttin a-Karbi atum, anuttin a-Inglong aso atum si aning chesigreplo, mentu si election nanglele ma, non ati abangke tangka endunji, seta vote jokji pu rong asor atum ke chethan dukpik. Ahok lo lake. Ahok lo lake. Ahok lo. Lasi alanglitum jong hele, ari chot kan seta di. Lake. Kan mo ke pakejoi. Kan pakejoi pulo ke. Halo. Lasi monit aning ke tangka pen nam-e. Lahelo. BJP atum hala kethan le he. Mane Team Karbi Anglong atum kethan le he. Ai. Ale ave hala. Keduk kelak ahem ave ari ave atum aphan ting plang bak nampi pite. Oh, angsong men arnam ahirjume nampi le. Aha. Anta non ason kadokave kachepahai pu amen men ke, monit atum aning alu ke nam monit. Ahok alam. Chorolo, ilitum kadokave Karbi arat do-an, mate Inglong arat do-an aphan kepachini labangso Lumbajong along, labangso talk show pen ajok. Jasemet non nangliphan jongsi komane nangbailo pulote, mane ilitum kroidun thap nangne. APHLC pen inut bak dunpo asap o leader hoi hoi pulote nangli pharlo nangjor, nangliphan ta dak Tuliram Ronghang along. Ke hala monit aphan kenam a-contract abang ke Mohon Tisso ta. Ko-an ahok ne, ko-an ahok ne ta bang kedun tang dun nangchethan ne. Mohon Tisso lo si toi toi toi. Mohon Tisso si tangka pidun phrui titi ta. Lasi hala Mohon Tisso abang ke kenam si a-contract ke no abang. Lasi dalal. Dalal. Ta lake success ji monit aning ke. Dalal Mohon ti, mane, oh, asau commission cho-en po. Cho-en po hala bang. Hala bang commission aphan lo. Ako hala kepon atum ta commission lo. Oh. Suppose inut amonit APHLC ponlo pulote suri pho bak lokpo. Mane 3000 ala si khangpo, 2000 bak hala aphan pipo. Oi, oi, oi. Laso karbar. Keduk onglo ti, si bela nam te. Ke isi a-team atum abang ke, neli amen phung atum te. Kachichi ta ho. Dei, atangka ta kachichi ta ho. Alo hala isi a-group atum abang netum ha pharo pho be CM aphan complain hala pusi raja than di. Rak suni mi di. Lasi ale ave don atum. Lahai hedi, chepatherak dun nangji, chok ave deji. Halo. Non hini a-topic abang lahelo, Lumbajong along keche kebe atum nangbatpik. Laso alam abang nelitum abatai batai rui hem ji talk show along. Non jong nelitum nini nithom aphrang, nelitum non het jong Borlangpher anat nelitum humri damlo. Hadak soil conservation alongle along keche kebe atum abang nok katiki, hipi katiki, birik katiki, hichi katiki, hangkar chek angnong angnong emek theke no theke. Halatum aphan ningkan kep krehini bak dolo eviction si. Bonta ilitum theklongji, Karbi arong jongsi rong chokimlo pulote, lama eviction ji. Terang sangho, kopi apot la department atum eviction ji pupo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ba, Team Karbi Anglong atum khang chek ati. Kopi athe lo mate vote bank mate chibi ma. Rat aphan nangli than paklar tha. Laso a-question abang lake mepik a-question lo. Pi apot ma pulote, dak ilitum kethekdam dak alamthe abang ke lalo. Number one abang ke lalo. Ilitum Lumbajong along keche kebe aphai nang-ebat labangso ke kechengsi abang ke lake department atum ta isi akechokche thedung. Non jongdam-iklo nang forest department atum punon, soil conservation a-department atum punon. Alangli atum chokamat jitu sai keklem angdeng along alanglitum chiklo abai nong longdet pen aphi pusitame labangso atangka kedorde si ongdung a-officer atum de, kadokave atum kali, ta ke-ongdung a-officer atum abang ke, la alanglitum a-department along alongle along abang ke, la keche aso atum aphansi, hadaksi tax asonsi, halatum aphan hadak pangnisi, sai patikipo, la officer ongdung officer atum ke, han ta akejoi pen vanpo. Han akejoi pen vanpo lapen la ningkan isi along, achiri alongsi latum isi ahisap, isi aphai pen ensi. Je 1000 along 500 tong ke-enlo ne, 1000 tong ke-enlo ne, hala abang ke arlo arlo pen abang ke labangso atangka ensi alanglitum hem rit kachikim-i. Lata isi lo. Kopi pusi hala eviction ahedet ma pulote department atum sitame council aphan abang ke eviction nangji pu labangso a-pressure ke pi ahelo. Mate pipelo pi apot ma pulote latum ke list hisap si arlo arlo pen kipilo. Hala abang si ilitum thekdamdaklo. Lapen number hini abang ke lalo. Ahokpet department atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan labangso soil conservation alongle punoi, forest department alongle punoi, haladak influx mate aron re pen angtan pen kevang akhei atum, non Bangali atum punoi, Bihari atum punoi, hadak aron re pensi haladak sai katiki. Halabangso aron re pen sai katiki atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke, latum aphan abang ke ahem arit pri ahe. Mate eviction ahe. Eviction ahe adim abang ke lalo, labang ke thekdak alam lo lake vote bank lake. Kopi apotsi vote bank chipi nangkok ma pulo pulo tangte, Karbi akhei mate inglong aso atum abang ke non Lumbajong angkang along pusitame BJP atum aphan abang ning chethethe tanglo. Lasi labangso ning chethethe ajoine si kedamtang MP election pusitame latum Lumbajong angkang along ke remdetlo. Apotsi puthot sitame latum mo MLA sitame remji pu latum chetheklor. Apotsi laso remji pu kachetheklor apotsi kephere phone apotsi la keche kebe atum aphan, Bihari atum aphan punoi, Bangali atum aphan punoi, aron re pen ladak nangkedo sai nangketiki pusitame latum aphan abang ke eviction haihedetlo. Vote bank chibilo. Vote bank chibilo lake. Oh, lalo je. Choro parpiklo alangliphan tame klardak alam itum aphan thanlo. Ja hala APHLC atum kedamtang ahut percentage mesen apotsi non dak Lumbajong along abang ke lasi non la keche kebe atum an aphan ta kechak ya theke alangtum a vote bank. Asonsi chemanlo. Non neli puthot damthuji Ronghang sangho. Keche kebe atum dak nang, mane, nang influx olo, nanglut olo. Karbi arong jongsi non ason haladak Borlangpher soil conservation alongle ba, lason government alongle along si hem chikim puson te mentude pen eviction etpo. Neli nangkarju abang lahelo. Ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi eviction sedet pulote, Team Karbi Anglong atum jongsi eviction sedet pulote, APHLC atum isi akam klem meji ma? Arat aphan nangthan tha. Je APHLC atum abang hem chikim dam ma? Hem chikim damlo pulote la eviction phitpo. Abidi lo jolo kedi. Nangli kopilo la chongji ma lason? Pini nangli puitha. Laso alam abang ke ahok lo non nangli pudetlo mati. Lasi ladak abang ke neli hodai ta munthi pune de la niwete. Karbi Anglong pulote la 30 department along ta maximum abang ke Karbi atum officer si onglo ba Karbi atum employee si onglo. Lasi non abang ke la forest department plus soil conservation alam si itum chethan damlo. Laso department along akehoi kachekrong atum, department along di officer kachekrong atum ta. Mena Karbi pu latum asap ta matha thek thek ma pu, di matha ta. Kisiman Karbi arong along ka-eviction dam ke komane a-CEM anta arjuje. Komane EM anta arjuje po alanglitum la DFO ba ranger atum chingvai pahem sopo klem dam dia teti eviction ta. Sita manghumeme alam abang ke la non Borlangpher town committee kechekrong adung tovar akung along ke ketot rong Bongali atum aphan ke kopusi lang prong titi ma pu neli matha ta. Latum ke dak Karbi Anglong a voter ID ta ave. Ave. Lahai atum si ako anung pheror si, "O bhaiti, o dada," pu ya la system pinalo. Non arnisi ilitum visit damlo la ke dak pen Diphu ta jongsi damlo pulote, hala arvi di. Laso Borlangpher lele ako army nathu dak ke anglong anglong si bang pan tino. Kopusi la department atum kachechak den ma pu neli ta matha ne dia. Kaphere si kaphere pik ma. Mate halaso keche aso atum adon arap tong kachiplang lap lo ma pu. So Karbi atum konane ahem chikim chok ta. Arjuje jade po rok dam dak dak thum dam tin tin. Di, lason si theklong lo. Theklong lo. Si la Karbi atum kopi apotsi lason mane klemrong ma, ba kaphere ma pu lason si matha dam lo neli. Lasi lahai ke isi ta influx along abang ke atovar ketho lo ma pu neli matha dam. Acha, acha. Neli pudam nangtum abang ke. Athe Karbi Anglong lo waters idea jongsi avepin ma latum aphan thang pu haihe pulote latum si atovar ketho pilo ke ante. Kalang. Lahai lo kosonsi dak hem chobochi longpo lo to. Alanglitum department jurisdiction alongsi halatum ke sai tiki lo. Hadak si hem chikim lo ke. Pulote lake department atum ke ladak ke kachelang lo ke alangtum a-duty lo ke. Lata isi lo ke. Di, lake dak ho 1952 aphrang kedo Bongali akeche atum kalilo ke ante dak ke. Di. Lasi influx kevang ya avar sai ta lata isi do. Lapen hala non Borlangpher jitu tax gate adung dak Mumchom akhei atum ahem hadak ihum bedu. Lang ta pangjok pakka ke. Karbi atum aphan ton komentu thale pula. Lahai ta therak ta therak kami. Ahok alam lo. Kachipun ke jo son son ekdom department ta kehoi, ekdom son son arranger pen chenglok, DO atum anta bang lang prong phrang ke. Lapen ako influx abang ke neli laso alam pen non pen phong thom bak dolo bon, phong thom phong phli bak dolo kani. Lake chitum dak ko-an ma kevang ke jok ta het hot pudun vang ave. Adu le vang ta, anerlo le vang ta. Cholom ta theklong ke bang ho dak Lumding pen ta, Hojai pen ta bang truck la Tata Mobile pen ta. La kopine mattress hai ta sit klong sit klong po vang pu nangjori. Acha. Lahai ke jok ta het hot pudun vang ave. Mane keche aphan te akaphere ta dokok bon, a-Karbi atum la. Anke ilitum la hithi along abang ke pek thukok hang ya. Nang hala dak Bangladeshi ne, mante kona keche aso atum ne, bang ke non son train pen nangsun hup hup po, dak along longle bhara dopo, ba aningkan pen list enpo. Inut akeche aso jongsi Karbi pen chiri isi bak a-list enlo pote bang. Halaso chiri isi jongsi bang don kep bang family bang pangrengpo. Anke dak bhara enpo, alang ke daksi chepangrengpo. Anke alang ta dak hala bojar along, hithi along si dak chojor cholangpo, tangka ke arnivang ta bang othu, mane othu thip. Non son BJP along ta master ning dun ta nangne. Ba Congress along ta dun ta nangne, bang ke poisa masi bang minta ti. Minta ti. Oh, Karbi atum bang ke laso party along master ning dun to. Hala pula ke, atum bang ke bang anvan nangthilo. Laso si theklong. Kalang. Oh. Te train ta station ta ke, dak ke chekoi no jo. Oh. Nang le ning hang aling nangsun me, ning hang aling dam me. Dam me. Karbi atum ke, inut a-oso aphan chepathe ni ningkan kre na kem nai. Keche atum bang ke, ho West Bengal, Bihar, Delhi bang ke. Lakh, lakh. 18 years abat bang ke, mane 40 years or 50 years ko bang ke boihut lo. Boihut lo. Bang ke ani sisi a-train adobak bang si phong vang ko nangsun tak. 18 years chonghong nai lo ke ante. Karbi atum ke lake 18 years chonghong nai. Chonghong nai. Tangte atum ke chonghong nai lo, already bang ke, hala ke thetang lo. Thetang. Voters ke thetang atum lo. Halatum aphan jongsi check dun bang ave, pudun bang ave pote laso Karbi Anglong lo ke lake. Apa? Bang ke, bo, aning karong lang lo mati. Ahok lang lo. Non ta nahok ta, ilitum theklong ke, develop area ke, keche atum saja lo ke ante. Kali ma? Ahok lo. Parni si itum Humri lo ta Borlangpher na hala pu, Bihari atum don kep ne kre phone do. Kom se kom ta kilometer 5 bak dui ke di sar di. Dak thok ekdom la. Highway touch pen ekdom paver block ekdom ho dak. Vecheng veri mathang ne. Mathang ne. Oh, bang ke ekdom gari motor keso ne chelang ne aphan thang problem lo. Non neli rong ke town pen debo ya. Neli methang rong. Oh, nangli he ma jo, oh, rong man di. Non ar yang man di. Oh, yang mo. Non nanglitum kedam ta. Kalang, kalang, kalang. Ada siksa. Siksa ko. Oh. Jo lason. Oh, lason adim si mane ilitum checha. Kedak ta jok ta het ho ta pe. Netum arong ne ke tovar longle lang ne pusi ladak ne ke kepon nandelo. Lake tribal area lo, itum inglong aso aphansi development ta klem nangpo. Kopima, kedak asakuri pen chenglok ba kaprek kaprek avarsai ta ili longdet si bang aphan ron nangji. Nonke ili longle si bang aphansi ron paphang. Lasonsi atovar thulo amat influx bang vang medalo. Neli kuda mangthung bang ke. Kichi atum aphansi hala development bang pi medalo mati. Karbi atum inglong aso atum abang ke lake hajira chedun ekdom ami ekdom la inghan aduk ter bang ter bang saide. Api ri ave. Kichi atum abang ke job card ta longlaplo. Orunodoi ta longlaplo. A party of BJP aphan jongle jongle la bang chinu. Atum abang ke kopima government pen facilities ta longlaplo. Non ta la long konana ne dak keche atum don ta bang adon tin ta bang Orunodoi ta longlaplo. A job card ta longlaplo. Bang nang asong party di, nang la, nangtum aphan nangpikartang pu bang pupe de. Pupe. Angton bang pilaplo. Pilaplo. Anda la Karbi atum la pulo ke. Karbi. Nang ke APHLC di, nang thoke. No. Mane khei kachinghon pu bang aning thap thipin la. Ave, ave. Itum akhei lo. Oh, neli sasi munthi ta. Neli labang si, oh, thada. Amatsi ke, ilitum abang ke akiduk puthak ako duk lemdelo mati. Duk lemdelo. Hala keche atum abang ke labang ke. Hala ration card ta jongsi longlo ponte, nangli lo pacharli ta kejoi longji ta. Ration card pen ana hubida lo. Nangli hala keso ne chelang ta, laso BPL card jongsi dokok ponte nangli tangka kijum pensi keso chelang longji. Acha. La la heyo. Choro lo. Non ako nangli long puthot bang thupo. Rongpi Sangho ke, ilitum Lumbajong along abang ke lahelo. Nangli jongsi langdamlo pute ladak Lutika cinema hall pen lapu la bang chotpo hala power house ana. Lapu langroi bithu ari iri ke. Kichi ke biatur si pleng selo la langroi. Anpar ke Central Range Forest along an name. Non neli karjulong lapen ilitum ke inquiry pen kelong ateng pen pu dak. Mane mana organization atum ne amen pupelo, organization atum ta tangka cho-en nampo, padopo, lasonpo. Hala edon akeche jongsi dak chikimlo pute, hala edon abang si ako hapu bhara chopithupo. Amat non ke la reserve arlo an hem chikim het. Langroi ari ri an paletera hetlo hem chikim het. Hala dasi dui nombori amonit atum an do-etlo. Kalang, kalang. Drugs abepar kejor atum punon, ba ganja atum punon, police atum ta kinep ong lo. Di. Halahai atum aphan kopi pusi kelang rong ma pu. Di. Non, laso ateng pen pulote itum Lumbajong along pilo cheplangpo. Non next. Kevang arni. Choro lo, laso alam aputhak nangkarju apot lasi. Laso alam aputhak neli jasemet Karbi Anglong arat aphan kethan kapachini kangtung ke lahenlo. Jasemet abang ke neli isi example ason ke-en kangtung abang ke lahenlo. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum. Halatum ke-ot anopak abang. Ahokpet abang ke alangtum anopak ot tanglo. Kethu ahut angso anat abang ke emena akhei aphansi thulo. Bang aphan kethu abang angkui pensi kethu. Amat itum amonit, itum akhei abang ke thilo. Bang atum abang ke thithedet. Jo lapuson nangnak. Bang atum aphan angkui pensi kethat amat. Bang atum ke thithe seta amena akhei abang ke angso pensi kethat amat. Amena akhei abang ke thi-et. Jo lapuson nangnak. Isi a-example si neli la ke. Nangnak mane ahok alam lo. Oh. Athe ke mo pen ta pulo, bang aso atum nang influx alam langdamlo pulo tangte. Non mo pen Ronghang sangho kipu pen langdamlo pulote, non abang ke kekhang a-system abang ke totally ave. Pin ajoine si, kekhangji kali si, non abang ke nangli nangkarju la Diphu railway station pen pu kedambom. Laso railway station kengkeng abang ke, Kekhang abang kalisi, konat pensi edon bak akeche kachovan pen kachobisi tangka asapso bak kacho-en chomji ma pu abidi si, abidi si rithurong. Rithurong. Ahok alam lo. Lasi, lasonsi klem thurong pulote, itum non amat kachechardun, Team Karbi Anglong mate jasemet Karbi Anglong along kachari atum. Halatum abang keklemvek nangji abang ke, non alom chethang phlup ho CM Tuliram Ronghang akehai abang ajahak atum aphan personal kether lapuson alam ta social media along chethang-o. Halaso ateng pen langdam pulo tangte, alangli lason kether thek lapen lapuson ajakong kethe amonit along do-o pu asonte, laso Karbi Anglong along keche atum nangka-influx along halaso kapa-inquiry dun, kapalangdun chari, kapavang longledetji lason ajakong kethe amonit si chibira, chibira, toira, pavang longledet le klem asonte me-oji apotlo. Non hala komane arong, Rongphar asangho, Risong Rongphar aphan dom kipire, komane Hanse asangho aphan, komane Timung asangho aphan dom kipire. Oi. Kether aphan. Oi, lason akether thek ajakong kethe amonit along along do-o pulote, oi, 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 hala keche atum kevang nangkelut atum aphan kapather abangsi alang klem nangji apotlo. Oi, hala abangsi. Lasi mo pen neli example endamlo. Emena akhei aphan ke angso pensi kethu. Oi. Bang akhei aphan ke angkui pensi kethu pu abisar neli a-example ke nam ke lahelo. Ya. Ahok. Amena akhei aphan ke alang along kedo ajakong kethe amonit atum aphan toipo, patherpo, kalite pathengpo. Seta bang akhei atum aphan abangke vangon do tame pusi kipu. Kaphere option. Kaphere. Lalo pulote lake mo pen neli pu examples exact cheplang dan. Laso ajoine pini eviction nangji pu adim dopik. Seta ka-eviction nangji adim abangke eviction sesi, ka-eviction nangne adim si eviction lo. Tar mane opposite, tar mane keklem dam, kaita. Lasi opposite si klemrong. Kedamtang langdam sinang, tebok khetlo la nelitum arong adung. Ladak la council workshop athengno along Karbi atum, longle aphelang ave lason a-Karbi atum, konane border along pen kalite konane bang a-district along kedodun pen hadak kedodun athai kave pen ladak forest alongle along sitame alangtum hem chokimlo. Laso along abang hadak akaprek akhei atum ta edon donni hem kachokimdun do. Seta ladak Karbi ahem abangke chorpi rairai detlo. Seta hala bang akhei ahem abangke chorpi haihe. Oi, oi. Jo lapuson ta theklo. Lasi neli example ke nidam ke lahenlo. Lasi, Ningkan, neli lo, ningkan phli pho aphrang eviction po pulo he. Notice ta paklang lo la railway ari ni kedo Diphu aroi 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 kadokave kedo ada non langroi heno pin Diphu aroi ke. Hadak keletera an ke lake keche kebe atum ekdom mane kapaletera hena. Ahir lo, Diphu aroi lo. Barpi barso daksi ekdom ahir lo. Dei. Even kithi ke yang rasa isi pimlo latum. Kalang. Di, amatsi non jasemet abangke Diphu aroi ke non ke ekdom paletera het lo. Kalang lo. Thanglang ni ason ave pilo la. Kalang lo. Eviction ke aphan notice pidar na latum klem haihe. Klem haihe. Lasi, latum mo pen pulo, latum ke eviction keklem ke mane opposite si klemrong. Opposite si klemrong. Lahelo. Neli pudam kangtung abangke. Eviction keklem nangji ke ladak railway station along kedo phrong a Bengali, a Bihari, a Miya atum aphansi eviction keklem nangji. Eviction keklem damthu abang ha Jilangso Karbi arong. Eviction keklem damthu ha Lumding Road anat Karbi arong. Ha 5 kilo do. Pa ha Rongpangthir. Rongpangthir. Jo lapusonsi opposite si alangtum klemrong titi. Kove arong thek thek. Oi. Mane. Neli lasi jo. Pulo pati. Influx ke alangtum ta tovar ethu bolam lo. Lahelo. Permanent ta. Lasi non abangke nangkacheplangthu abangke itum a-Karbi akhei atum ladak Diphu arongsopi along chojor cholang atum an dak pen dak han lo nangchojor pen hem kachedam ahut kedam aphan gari longle latum kesang athai ave. Seta bang aso atum ladak bang aso atum aphan dim klong kipi ajoine ladak la le railway station pen chenglok laso dak do-an ke bang aso atum dothip abang ke han le chojor, lo le chojor ta, kedam nang gari ave tangho, kedam helo tangho pu bang. Chimin joklo, bang dak jorpo, non ke kejor apor kalilo pulote, dak amat ahem chiluchok. Lapuson atovar si tho thurong lo. Jo lapu. Lasi ladak ke langdamlo pulote, ajahak la organization pu kachethrong atum sitame ale kacho-en lapuson keklem do. Lasi neli kipudamji abang ke laso eviction keklem haihedet akam abang mo pen la, bang atum aphan ke angkui pen thurong, emena akhei aphan abang ke angso pen si kethu pu laso akam abang la Team Karbi Anglong atum mate Karbi Anglong Autonomous Council along non amat kikhibom atum do-an ta laso abang chelar nangji. Non amat la ka-eviction break nangji atum aphan si eviction nang. Lapen ako la, kanghon vek nangji atum aphan si inghon nangji. Laso abang opposite abang kalidet nangji. Exact kopima keklem nangji laso ateng si klem nangji pu abang si neli, kadokave Karbi Anglong arat aphan tame kethan paklar kangtung. Choro parpiklo. Ilitum, apor dopiklo sitame isi a-point, arjupo. Jasemet alangli ilitum aphan peklarlo, pen alangtum athom tame peklarlo. Jasemet la non Team Karbi Anglong atum ke jong hele ingtang pu chipu sitame, emethang akhei aphan si dom chipi unji. Emethang akhei aphan si ther unchotji. Bonta keche kebe atum aphan ke asap ta haihe. Mona Chauhan di, aphan ather haihe. Bang si nangther thurong. Di. Si non jasemet, isi alam ako Lumbajong along dolang. Lumbajong along 280. Dei. 280 a-ring well sanction lo. Lake ekdom ground report itum long pemelo, lake ring well petangtedet. Laso alam itum arong arong damsi peklanglo. Pen mane BJP keklem atum ke lasi ke dan lelo. Kuta matha hai he. Kata lake ahok rong asor atum bang langjun longle vek. Aring patang pipedet alam apotsi itum labangso talk show along ta itum chingki nangkok. Ring well 280 patangtedet. Lapen hini ako non rong asor atum nangchethan nangthu abang ke Rongker aphan along. Rongker karkli adim along abang hala contractor atum aphan kopilo rong asor atum aphansi nangtum cement, arlong, kadokave rod, kadokave chenamo, tin chenamo. Nangtum cheklemdetlo den tangka nangtum methang pasi longthotpo pu amat rong asor atum chirung chiro amat klemlo. A-bill pipedetpo. Nangli pilo pu-i laso aputhak. Labang ke neli pudun nangtum abang ke lalo. Kechengsi abang ke la ring well. Ring well ke ahokpet abang ke lake, petang nangji pulo. Pi apot ma pulote monit atum achethe ke lang abang akenangsot. Yes, lang. Lasi lang abang kenangsot apotsi labang ke kedamtang apor sitame ilitum ongdung arong hungri damsi. Hadak a-ring well lapu langtuk abang ke hutlo sitame a-ring abang peklukledet. Amatsi, klem ta jokje, tam ta jokje, ko bisarlo, akam abang patangtedetlo. Amatsi a-payment abang endetlo ko-an a-crore hala abang ke neli lakhalo pulote mo ilitum lakhalo pute longlokpo. Lasi la ring well abang ta prapjin pen petang nangpo, lasi ring well along abang ke ring well petangtedetlo pulote labang ke monit atumsi ahirjuno doji. Ahirjuno. Monit atumsi ahirjuno piji. Hala contractor aphan. Contractor aphan. Lasi nangli monit atum pen ahirjuno abang ke nangli en-edet ra prapjin pen. Akehai Mohon Sing Tisso nangli prapjin pen labangso asai abang cheklem domot. Lapen neli hala ring well kepatang along sitame neli sodak pensi nangliphan, pachini ponlo. Lapen adunthu nangli keklem kaphere meme nai alam abang ke lalo. Hala ili Karbi karkli kaphejo kethok kejir atum la Rongker Rong-ok mate Thanthili kachepame labangso ahem labangso adovan along. Pharla. Apharla. Adovan pen chenglok haladak ahong pharla lapen a-boundary wall. Labang ke hadak ke ilitum abang ke Arnam ahem haladak ke. Apotsi labangso Arnam ahem kekim amen pen nangli tangka kecho labang ke ahirjuno ke lake monit atum pen avedet tahai, ba do tahai, sitame Arnam aphan nangli kechongthuilo lake. Apotsi Arnam aphan kachongthui labangso, Arnam aphan kechongthui labangso ale abang ke mo nangli sodak pensi longpo. Pi apot ma pulote, Arnam aphan ke ilitum abang ke kechongthui a-ot si ave. Apotsi Arnam aphan jongsi nangli chongthuilo pulote, nangli ke la sodak pen ale longlokpo. Lasi nangli ingsamjin ale si kenangji ma, mate sodak abangso ale si kenangji ma. Ingsamjin anongnam si kenangji ma, mate sodak labangso anongnam si kenangji ma. Lasi nangliphan neli ahin pen, mate nelitum ladak khei apharman ladak Lumbajong a-talk show through di pen nangliphan pachini ingtung abang ke lalo, Arnam aphan nangli chongthui deri, lasi prapjin pen nangliphan pachini ingtung abang ke lalo, hala nangli kechotang atangka an, prapjin pen nelitum arong abang ke nonsi nelitum a-list enbomlang, exact rong ko-an tong nangli labangso a-contract abang ke-enlo ne, sitame la ke-entang arong an pusitame hala rong asor atum aphan nangli pingkhat pen hala hem kapakim, dovan kaselam, labangso a-rod, labangso a-cement, labangso asangti ko-an ma kakhoros hala abang ke prapjin pen nangli chipisi akeme di. Pulo pulo tangte mo Arnam kangsai nangkangsaiji abang ke nangliphan sodak pensi nangsaiji, lasi neli nangliphan pachini ingtung. Chorolo, rong arat atumsi nelitum aphan pachinilo. O Disama do-an, Dikreng do-an, kadokave an tame arat atum abang nangchepachinidunlo. Lasi labang ke rat aphan itum chongthui nangne. Mo pa alangli pu asonsi Arnam arni aphan kadokave di, kangduk kardom adim. Di. Hala lasi ladak non neli pardon tu angtung abang lalo. Than thili pulote lake arong tin ta athan kaprek kaprek do. Do. Jongsi nangli rong pharo isi aphan jongsi labangso contract endet pulote Arnam pharo, than thili pharo aphansi nangli kechongthuilo. Apotsi labangso abisar abang ke lake prapjinji lapen sodak ke lale nangli ning chibina. Ako hala APHLC atum aphan kenamji akarbar kalilo Tuliram Ronghang ta. Jongsi amethang hem ta gur chemathaver mati la. Di kalima. Kalang, kalang. Hala jongsi alang Arnam aphan chematha pulote prapjin me lahai abang ke la non action enangji lake. Oh, action enangji. Oh, ako lake bang aning duk pen mesi rong asor atum nangchethadun pinai. Kalima. Ako bang aning dukji lake. Aning dukji. Oh. Lalo lasi non nang nang ringvel ta be. Ronghang sahab neli nangliphan nanglilong vangla. Ringvel ihum ene anuman ko-an bak enpo. La kapatang ne aphan. Ake kom si neli durium la he. Ihum aringvel along 1,50,000 pusitame. 280 numbers pulote dak corruption free kalilu. Dak si corruption lo 4 crore 20 lakhs poisa ke dak abang ke panglim thurlo lake. 280 nos aringvel kepatangte ke ihum aringvel alongsi 1 lakh 50 si dori chot. Oh, dak si dori chot. Seta Lumbajong along ke 1 lakh 50 pen tang-un-e. Tang-un-e. Athema ladak ke 90 plus nai kihun loksi lang sung pina ke. Pulote 1,50,000 pulote ko-an lo kele dam ke 4 crore, 4 crore 20 lakhs. Lake corruption lo. Corruption lo abang thek. Pu dak lo. Apa dekha dekhi masi lake. Development, development pu ladak ako na development lo yo. Oh, ring na patangte. Patangte. Oh, lasi lake therak meme, lapen ingjinso meme. Kalang, kalang. Rat atum aphan meme. Lahelo. Lasi lake prapjin me chepatang nangji lapen mo pen arong kerat aphan lo. Lake itum kachelem akam kali. Kachelem kali. Terang sama pulo kali mati. Kachelem akam le Arnam arni pen aphansi la panong lo. CM akehai abang hoitu labang ning imi pen abang klem oi puta helo. Kadang abang ke Mohon Tisso alangli abangsi dak abang chepanglim dun thurlo ta. Ringvel so DC non abang ke ako la than thiri aphan aphar la pulo, boundary wall pulo dak ke. Miulo CM akehai abang hoitu abang rat, rong rat aphan chinghon tahai lo he. Tame dak abang ke laso atengsi Mohon Tisso akehai ta lake klem pi pakan he pulo. Ako isi alam abang ke lason mati ho. Neli pu methang mata aphrang kurusar lo. Kalang, kalang. Tapi rong rup kadokave avur akrem vangdet nang pu aphan si lake. Oi, oi, oi. Kopine mati. Arnam arni along. Okay, sai, okay. Ahirjume kechohang ahi mati lake. Kali ma ningkan sek angbong aphan. Kadokave. Lasi halason ahut abang ke lake, jo kecho kejun apor ho, arve jangdun na kadokave na pu hai, tomon arve dun na pu. Lapen isi boundary wall hai, lahai kethik ke mesenlo. Mesenlo, mesenlo. Dei. Setame hala atangka kechopidet abang halo keheno nailo. Nalo, nalo. Oh. Lasi lake care tanglo lake. Terang so akai pu ason lahe. Arnam arni aphansi lake thansi aphansi chongthuilo mat lake. Labang ke tangka maha pathiri lake. Mo halaso Arnam arni thansi kangsai halabang si akesiksak po. Komat aphan ni bang lake rahi kangdu aling si bang kot po. Apo. Oh, lake chipu thekthe. Laso abang si lasi non alangliphan pachini do. Labang ke prabin pen keklem chepatang nangji aphansi labang ke pachini pulo. Choro parpiklo pini ingve. Lahelo jasemet abang ke nelitum atopic abang lahelo monit aning tangka pen nam un-e. BJP atum jong hele kenam bor-i pusitame. Hini abang ke lahelo keche kebe dak nang influx piklo, nang bat piklo, department along le along, keche kebe atum dokthip lang eviction haihedet. Lake BJP atum kangtang kali kangdu. Ko-an ma ilitum komane Rongphar aphan, komane Hanse aphan, komane Timung, komane Terang asangho aphan kether chot ke lake ali ave. Athema hala railway a-track a-line a-line Diphu aroi shooting shooting kedo her atum aphan ta eviction haihe. Haihe. Tuliram Ronghang. Ladak abang ke neli japun tu la. Laso ajakong jongsi chepharang mo pu la Rongpi thang ke hai puson he. Hala Karbi aphan kether kehap ajakong jongsi kedo binong lo ponte mena longri aphan kecheraikom nang ke arpu dolo ke. Arpu dolo. Lasi neli thegam long Karbi atum aphan non dak headquarter lo ta. Thela thilu kechongdoi a Bihari aphan ta chongchek do hai. Ako di dak dak Sixth Schedule along masi pu dak ti ho. Oh. Lake tribal area latum aphan kopusi ladak latum aphan kechak ret ma di. Laso alam lo. Oh, ladak pen jakong chepherang ne ho. Ning ta jangje meme. Oh, kopusi jakong chepherang na, amonit aphan ke Sixth Schedule. Dei, chuning isi haladak, konat lo, UP along, dei. UP along isi aghotona dolo. Haladak kopilo kecheplang. Media atum hala jitini ke edon ahem police atum kechilo damsi haladak kedam pulo police atum khangchek. Halaso arloso media arloso neli ning dolang. Hala kipu. Kopi pulo nelitum aphan media atum aphan padam longledet pu. Rahul Gandhi ta damji pulo padam longledet. Thik sa hala ke political party pulo nangtum padam longledetlo. Seta nelitum media atum ke kedamji aphan. Haladak apiso aphan kechetong damji. A-rights do. Kalang, kalang. Nelitum halaso purial atum cholonglo ma, cholongle ma, kopi akeduk, kopi akesung nelitum karju damji a-rights do. Nelitum aphan padam longnang. Sixth Schedule area along ningke. Ni arnisi nini aphan ke kelut dam longlok le. Kopi pusi nelitum aphan nangpedam longledetlo. Pusi halaso media arloso karju. Sixth Schedule area along ningke nelitum arnisi nini. Pusi lake kimi kipu dam. Kalang. Ante non la Sixth Schedule ajakong itum aphan nangpidet anta dak aningkan ningkan dak aso asu a-ove ove. Dei, adam asar lo pote ajok phirlo bom kepang bop Diphu rongsopi along acheng amuri prak so pensi bang acheho. Kalang, kalang. Kopi apor nangmek prang prinelo. Lahelo ma khei kachinghon. Lasi non jasemet abang ke ilitum emek prang nangji lapen la jonghe setame, kether kehap pen lok pen chot ke itum methang akhei aphan ke ali si ave. Ave. Nok ta lele la. Ne akam nok ta lele dei. Hala. Pining ve chorolo, itum mek prang lonang, un-an pen itum labangso talk show itum vangbom lang, lasi pining ve apor do-olo pusi la khei apharman pu nanglitum la Facebook live along tame nangtum damdom, Facebook along damlo khei apharman pu doji, tokra, nanglitum nelitum aphan labangso talk show angse kepachethangji aphan itum aphan nang share duntha, lapen comments mesen mesen itum aphan comments tame ba advice tame nangtum comments along nangpidun me, lapen likes tame nangtum pitha me, lapen nang subscribe duntha. Pining ve nelitum la ingdeng nerkep labangso talk show ke nelitum lapu-an si kangtonlo, chorolo pu Terang sangho, alangli Diphu LA along culture secretary nangli kevang kota choro parpiklo. Chorolo. Rongpi sangho chorolo nangli kadokave labangso a-talk show lo nangchopha te men studio kevang apot. Nangliphan ta choro parpiklo lapen Ronghang sangho, alangli AGS aphan ta choro parpiklo, itum anse Lumbajong akeduk kesung alam chethan ra pen nangpu nangkepha pen kevang apot tame choro parpiklo. Si kadokave aphan tame ajo keme akardom itum talk show aphan si ingtonpon koklo. Kardom. Kardom.